Batuk lebih dari 1 bulan. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini ada pertanyaan dari Tari. Anaknya udah batuk lebih dari 1 bulan. Wow ya, lama banget ya. Nah, tapi batuknya hanya pagi dan malam hari. Nah, udah di ronsen dibilang bronkopneumonia. Bronkopneumonia itu infeksi di paru-paru. Pertanyaan dari Bu Tari, benar nggak ini bronkopneumonia? Dari keterangan yang singkat ini batuknya mempunyai pola waktu. Nah, jadi lebih cenderung ke arah alergi. Nah, jadi pagi dan malam hari itu lebih cenderung ke arah alergi. Nah, kalau bronkopneumonia biasanya udah disertai panas, apalagi ini udah lebih dari 1 bulan. Nah, biasanya batuknya tuh makin sering dan sepanjang hari. Berat badan juga akan terganggu karena bronkopneumonia, nafsu makan biasanya terganggu dan terjadi penurunan berat badan. Sayang ini tidak disebutkan umurnya berapa, berat badan, apakah ada panas, penurunan berat badan, apakah ada orang dewasa yang sakit TBC, yang kurang lebih sakit TBC. Karena TBC juga batuknya lebih dari 2 minggu. Nah, jadi ada banyak pertanyaan-pertanyaan yang harus ditanyakan ke Ibu Tari ini. Nah, biasanya kalau ke dokter, dokter juga akan menggali pertanyaan-pertanyaan yang mengarah ke diagnosa. Semakin banyak yang ditanyakan, semakin banyak data yang dapat dikumpulkan untuk mengarah ke satu diagnosa. Nah, jadi baiknya diskusi lagi sama dokternya apakah ini ke arah alergi, TBC, atau bronkopneumonia. Dari ronsen pada anak-anak kualitas akurasi dari ronsen itu nggak sebagus dewasa. Apalagi kalau di ronsen anaknya berontak-berontak. Nah, jadi akurasinya semakin jelek. Seandainya ini alergi, maka yang dibutuhkan yang terbaik itu menghindari faktor pemicunya. Misalnya debu, asap rokok, bahan berbulu. Nah, debu itu kan bisa di tempat tidur ya, loncat-loncat di kasur, lempar bantal guling, ngumpet di gorden, atau duduk di karpet berbulu. Coklat, permen, ciki, kerupuk, es krim, nah itu bisa juga pemicu. Nah, lalu AC yang terlalu dingin itu juga bisa jadi pemicu. Tungau juga, tungau di kasur ya, bisa juga pemicu. Jadi setiap minggu spraynya harus diganti untuk mengurangi risiko kotoran tungau. Ya, kotoran tungau itu bisa bikin batuk-batuk pada anak yang alergi. Nah, jadi baiknya menghindari yang tadi dan diberi obat anti alergi jangka panjang 1 bulan sampai 2 bulan. Nah, jika ini alergi, maka umumnya akan membaik ya. Nah, sebaiknya diskusi lagi sama dokternya. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.